Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe. Molweni, nanamhlanje siqala ngokubulela iinceba zakhe. uYesu Kristu unenceba kuthi. Great is his faithfulness. Yiyo loo nto singatshabalali kungenxa yeenceba zakhe ezimengwa naphakade empilweni zethu. Sivukile njena kungenxa yeenceba zakhe. Lamentations 3 verse 22 to 23. Masiqhube ngomxholo wethu wale nyanga othi sikhuselekile xa sikuYesu Kristu. Xa sikhethe uYesu Kristu ezimpilweni zethu samvuma njengenkosi nomsindisi wethu, sineento zonke esizifunayo, obuniwuniwe sibufunayo siyafumaneka kuYesu Kristu. Into ubomi obutsha obumnandi siyabufumana, nazo zonke izinto ozirhalelayo ezintle empilweni yakho. Xa wamkele uYesu uyazifumana. Into nayo kufuneka into enye, ilukholo. Kufuneka ntoni? Ukholo kuwe nakuwe. Sebenza ukholo. Hebrews 11 verse 6 yatsho ukuthi nje it is impossible to please God without faith. Ithi kufuneka sikholwe ukuthi God exists. Sikholwe futhi ukuthi those who are the diligent seekers will be rewarded. Kufuneka sikholwe ukuthi i-exist. Kwiintsuku zokugqibela ungabikho mntu okususayo ukukholo lwakho kuYesu Kristu. Ungabikho mntu okususayo ezinyaweni zikaYesu Kristu, uhlale ezinyaweni zikaYesu. You are waiting patiently, and ngaphezulu kawulinde patiently, ulinda ngantoni? Ngokufunda ilizwe lakhe, ngokukholwa kwilizwe lakhe, ngokudumisa, ngokwenza yonke into esiyifundiswayo ziinkokheli zethu kumabandla ngamabandla. Ungasuswa umntu ekholweni lakho. Nakuya uJairus kuLuka 8. uJairus siyalazi ibali lakhe, lo mntanakhe wayegulelwa umntanakhe phaya. Nange siya kuYesu Kristu ukuthi umntanam uyagula. Indlela ebheka kwaJairus ke yabande, ngoba uYesu wadibana naba abantu abagulayo, wadibana nalaa ntombazana yethonga legazi, kwafuneka ukuthi makaphilise yona. Kwacaca ukuthi uyalibaziseka uYesu Kristu. Naba abantu ke ngoku sebefika endleleni kuJairus besithi samhluphelana umfundisi. Ngathi umhluphelana umfundisi, umntanakho uphi? Shonile umntana wakho wena, suba sazihlupha. uYesu kanti uyabeva ke shem. Wathi uYesu kuye, Jairus, kholwa nje kuphela wena. Kholwa nje. Thuluthi tu wenzeni? Ukholo umntana wakho wophilisa. Just believe. Njalo uYesu kuJairus. Waphilisa ke ngoku umntanakhe waphila. Aba bantu ababuzayo into ukuthi usalinde ntoni na, ubomi baxelela into ukuthi uYesu wonela kuwe, wenele kuYesu. Besakucebisa, bekucebisa, beqala into ukuthi yiye endaweni ethi ihambe iyiphutha ngesowuphilile. Baxelela ukuthi njena wena usahleli kuYesu Kristu. Ungabikho mntu kwizintsuku zokugqibela oza kususa ekholweni lakho. Into efuneka lukholo, ukholelwe zizibhalo ezi, yonke into. Yiyo loo nto uApostle Paul watsho kuGalatians 3. What are you foolish Galatians? Who has bewitched you? Ethi emaGalatians nithakathwe ngubani? Masifundeni. Ngoba ixesha elinintsi ngoku umtyholi uthatha ukholo lwethu. Silala sinokholo, sivuke sesingenakholo. Wabarebhika uApostle Paul edikiwe. Wathi Magalati nje, wathi nithini nanqo, nibulewe ngubani, nithakathwe ngubani?
wathi nje andithi niyifumene na inkcazelo kaYesu Kristu nomnqamlezo. Wathi andithi niyifumene inkcazelo kaYesu Kristu. Siyifumene andithi inkcazelo kaYesu Kristu nomnqamlezo ukuthi wathunyelwa ukuthi azofela thina, azothatha isono, azothatha nezigulo zethu. Into efunekayo funeka siguquke. Kufuna siguquke Afrika, kufuna siguqukeni, sibuyele kuYesu sithi sixolele. Ngoba zisihlulile lezi zinto sithembele kuzo. UYesu Kristu lo uye uYesu othunyelweyo ukuthi makazokwenza njani. Uyo lo wahlekeza inhloko, wacumza inhloko yenyoka. Njengoba uyibona inyoka icumkile nje inhloko yakhe iflat, yacumizwa nguYesu Kristu. The seed of a woman who crushed the head of a serpent. Asikholelwa njani kuYesu Kristu? Ntoni lenza into ukuthi njena siselele inhliziyo zethu zisemva? Sithakathwe ngubani? U-Apostle Paul wayengathethi nabantu abangakholwayo, wayethetha nabo abakholwayo. Eli lizwi lithetha nathi thina abantu abakholwayo. Yoba thina ngoku siyakholwa ngapha kodwa emacaleni sithethe enye language. Siyakholwa ngapha ngoku kodwa ukuthi izinto xa zingenzeki sibe sikhomba lona, sibe sikhomba abantu. Kanti kufuneka senze njani? Kufuneka sihlale elikholweni lethu. Siye kube sikhomba abantu, siye kube sizonda abantu, sihlale elikholweni lethu. Kunoba sibuyele emva yeyipho. Zinsuku zokugqibela ngoku, masikholelweni kuYesu Kristu. Asikholelweni, uyeza futhi ngoku maxhoba ayakhalaza. Nawe uyabona, nawe uyeva nje. Ungusiqalo, ungusiphelo. Incwadi Revelations 1 verse 8. Uyamzoba, uyasizobela uYesu. Uba uthi uYesu ungusiqalo nosiphelo. Itsho inkosi uThixo Somandla, undikhoyo wayekho kwaseqaleni. Lowo uya kusoloko ekho. Wayekhona kwakuGenesis 1. Abekhona xa kudalwa, ebekhona uYesu Kristu. Ibe uzawuthini? Uyawusoloko ekho. Uyifunde iBhayibhile yakho, uzithilele. Ndithi zisithilele iRevelations zasiXhosa. Aphinde futhi bamzobe, basizobele, basixelele ngoYesu Kristu kwiRevelations 21 verse 6. Ethe wathi kum, kwenzekile uba ndingu-Alpha. Athi uYesu, ndingu-Alpha, ndingu-Omega, isiqalo nesiphelo. Mna ndomnika lowo unxaniweyo emthonjeni wamanzi obomi ngesizwe. Onxaniweyo uzawuzinikwa amanzi emthonjeni wobomi kuYesu Kristu. Ubomi bethu sakufumana ngokukholelwa kuYesu Kristu. Masikholelwe kuYesu Kristu. Aphinde kakona Revelations 22:30. Athi mna, uyayiphinda. Athi mna ndingu-Alpha, ndingu-Omega, isiqalo nesiphelo, owokuqala nowokugqibela. uYesu Kristu ngowokuqala, ngowokugqibela. Lungisa indlela yakho noYesu. Lungisa ingqondo yakho. Masilungiseni ingqondo zethu. Usiqalo nosiphelo nguYesu Kristu. Samkele uYesu Kristu. Eke zinto sizithetha ezingazusaka, ezizasisusa kuYesu Kristu, nezi sizivayo, masilungise iindlebe zethu kwi-end times. Ezi sizivayo ukuthi hey, ayikho iBhayibhile, ayisekho into iBhayibhile, akakho nalo Yesu. Bayanixokisela, bayasilahlekisa. Ungalahlekiswa ke. Sifundele iBhayibhile le, ukholo kwiBhayibhile. uYesu ungusiqalo, ungusiphelo. Akakho omunye ongaphezulu kaYesu Kristu. Kutheni singakholelwa nje ukuthi uYesu wathunyelwa ukuthi azosifela izono zethu? Kodwa ama-holidays lana siyawathanda. Zonke namaKrisimesi kungenxa yokuzalwa kwakhe siyayithanda. Ama-Easter siyawathanda, ama-holidays, ama-Easter, kodwa sikholwa. Asikholweni, masiguqukeni. Afrika, asiguqukeni.
uyaza kaloku uYesu Kristu ziintsuku zokugqibela nathi siyazibona. Masiguquke into efuneka iluguquko. Kufuneka ujonge isiqu sakho futhi uyeke ujonga abantu. Ukholo kalufuni ukuthi wena uzojonga uzoxelelwa ngabantu. Sixelelwa ngabantu too much ngexesha. Simamela abantu kakhulu. Simamela abantu kakhulu, sikholelwa, silahlekiswe kakhulu. Simamela i-intanethi, uThixo wethu njena i-intanethi kakhulu ukudlula wena, your mind, wena ingqondo le yakho mayixele ukuthi in this journey le yam noThixo wam, le yam noYesu wam. Aba bantu baseyikhuzeni ezazithixo nezazithixokazi esizikholelwayo zaseyibhuda azizenzela nto, azizenzela